Оцунах лаьцна жима эр ду вай, и цамгар а дуьххьара яьлла а яц. Уьш даиманна хилла а ю, кхидӀа а хир йолуш ю. АллахӀ Делан эскарх цхьа эскар ду и цамгар. АллахӀ Дала Ша оьгӀаз ма вахханехь, луш ю и цамгар. Цундела Делера ду ша дерриге а. АллахӀ Дела ву, цамгар луш верг АллахӀ Дела ву. Оцуьнан дарба деш верг АллахӀ Дела ву. Цхьаболу нах боьха хьийза, хӀунда хьуна яхь цхьа чо къум, ша верриге Къуръан юкъара цхьа чо лоьхуш. ХӀун чо, мичара чо? АллахӀ Дала чолах баийтина, даийтина хьуна и Къуръан. АллахӀ Дала цу тӀерниг деша, цу тӀехь дош долниг Ӏамадан, цу тӀехь дош долчун тӀаьхьа ваза, цо ма-бохху нисвала доссийна ма ду и Къуръан. Цхьана гӀан гинерий, цхьа хӀун динарг хиллерий, хӀуна хьо Нохчийчохь мел яьлла паник, къаьхьа де дара-кх ша верг, суна карийна и чо, суна карийна и чо боху схьаберш. Вай карор бу дера, и Къуръан доьшуш делахь, хьан доьлхуш делахь, бӀаьрг тӀера цӀацкъам а охьабуш, тӀаккха маж тӀера охьабуш, корта тӀера охьабуш, шо карор бу дера, доьшуш делахь. Амма да цкъа хьаделлаза дерг хьаделлал хьайна карабой хьажал. Цхьа хӀуманех, цхьа кхечу хӀуманах теша лаьаш ду-кх вай адам. Цхьа кхечу хӀуманах. ХӀо меттахь Къуръан хилча, хӀокхахь суннат хилча, массо а хӀума билгал хилча, хаьтта нах хилча, хӀан-хӀа, цхьана гинера, цхьана гӀан гинера. Цундела оцу хӀуманех ца тешар дехар ду, и хӀуманаш дӀасакхийсар дехар ду. Вайн Къуръан долуш ду, алхьамдулиллахӀ, шена тӀера цхьа хьаьрк АллахӀ Дала хуьйцуьйтур йоцуш. Делан Элчан суннат ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И Къуръан, суннат доьшуш нах бу, алхьамдулиллахӀ. Цундела хаьтта деза, амма цхьа хӀун дина гинерий, турко махка цхьа хӀун дина гинерий, хӀара гинера, важа гинера бохуш, и цхьа хӀуманаш хьа а эцна, лела мегар дац вай, нах галдевр ду вайна. Кхин даккхий фитнаш тӀеэгахь, вай дерриге хӀаллакьхила дӀадевр ду нагахь санна, кхин Ӏакъидат вайга яцахь, кхин динах кхин кхетам вайгахь бацахь. Дин Ӏамо деза. Дин Ӏамо деза. Деша, еша. Тахана еша аьтто бу, хьалха ца хиллехь, нохчийн маттара ду, оьрсийн маттара ду. Дешайша, АллахӀ Дала Ша вовзарехь са а догӀийла вай. Дан дезарг хӀун ду? Да, дуьнен чухула хӀокхунна а яьлла лелаш ю-кх иза. Коронавирус олуш вайна массарна а хезна а иза. ХӀун дан деза? Уггаре хьалха АллахӀ Деле хьайн доӀанаш дехьа, я АллахӀ Дела, со ларвехьа Ӏа цамгарх, сан къам лардехьа, бусалба нах ларбехьа бохуш доӀа дичхьана, и шен луъучулца дӀайохуьйтун ерг, шен луъучохь сацон ерг АллахӀ Дела ву. Цундела билла безахь, АллахӀ Далла тӀе билла беза боху. Цул тӀаьхьа Деле доӀанаш а дан деза, цӀано лело мел цӀена лела хьажа а веза, тӀаккха и йолчу махка ца вахарий, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шегахь цхьа ун долуш йолчу шахьарехь хьо валахь, эцу чуьра ара ма валлахьаний, нагахь санна эцу чохь и ун далахь, эцу чу ма гӀолахьаний ма аьллий вайга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела гӀукху чу ца гӀерташ, мелла а шен чохь, шен цӀахь Ӏийчхьаний, иншааллахӀ, АллахӀ Дала тӀаккха вай Ӏалашдийр ду цунах. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь вайн билгалдина доӀа ду: «اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيئ الأسقام». Вай массара цхьа миллион, ах миллион хилийтайша вайн Нохчийчохь. Цхьа миллион, ах миллион, Ӏуьйранна, суьйранна и Деле доӀа дичхьаний вай АллахӀ Дала Ӏалашдийр ду-кх вай. Цхьана хӀуманах теша а ца гӀерташ, цхьана хӀуманашка ла а ца доьгӀуш, массара шен доӀа а Ӏамийна, хӀара ши куьг хьалаайбина доӀа дичхьана, хеназа хьалийра волуш вац. АллахӀ Дала хьуна тоьхна хилла йолуш йолу хенал хьалха кхечу хӀумано хьо вуьйр волуш вац. Цундела Далла тӀе болх бели, ла вай дерриге лийр долуш ду. ХӀоранна Дала тоьхна хан ю, Дала тоьхна денош ду. Чу озар, дӀататтар и сатон. Иза тӀехь АллахӀ Дала дӀаязйина ду вайна. Сагатта оьшуш хӀума дац. Вай бахьанаш лелийчхьана девлла сийлахь волчу АллахӀ Дала массо а вочу цамгаршах Ӏалашдойла вай. Ассаламу Ӏалайкум.